sekarang kan tanggal 15 Februari. Sekarang waktunya pengumuman giveaway nih. Oh iya teman-teman, sekarang kan tanggal 15 Februari. Waktunya pengumuman giveaway nih. Ayo kita umumin langsung aja yuk biar cepet. Jadi akan ada dua pemenang nih teman-teman. Apa ya lo? Bantuin dong cari pemenangnya. Welcome to Ayu Adventure. Oke teman-teman, sekarang kita cari pemenangnya ya. Kita cari pemenangnya pakai komen pikir aja ya. Ini kan kita lihat dulu. Cekai. Oh, nyam nyam nyam. Teman-teman biar lihat. Welcome to Ayu Adventure. Oke teman-teman, ini video giveaway-nya ya. Ini kita lihat dulu videonya tuh, yang komen banyak banget. Jadi kita kayaknya nggak bisa bikin undian dengan dikocok. Kalau dikocok ini terlalu banyak yang ikutan. Kita pakai aplikasi aja teman-teman. Aplikasinya yang kita pakai untuk giveaway kali ini adalah apa namanya nih, YouTube Random Comment Picker ya teman-teman. Kita pakai ini ya. Kita paste link videonya di sini. Lalu kita lihat komennya ada berapa aja. Wah, ada banyak ikutan teman-teman. Oke teman-teman, yang pertama kita undi itu apa kak? Ini ya? Namanya apa? Ini ya. Namanya, pertama kita undi kentang dulu ya. Siapakah yang mendapatkan kentang teman-teman? 1, 2. Aiman dan Aira. Kak Airyu, aku mau squishy. Oke, selamat Kak Aiman Aira. Kamu dapat squishy kentang ya. Yang kedua. Siapa ya kira-kira? 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Serafina Aureli. Aku udah subscribe channel kamu, Dede Zasi dan Mainan Anak. Aku mau squishy. Oke. Kakak Serafina Aureli. Oke, selamat ya Kak Serafina Aureli. Menang squishy yang burger. Itu tadi pemenangnya teman-teman. Buat yang belum menang dan bersedia, akan ada giveaway selanjutnya tanggal 1 Maret 2018. Pemenangnya yang untuk kentang ini Kakak Aiman Aira, dan yang untuk burger ini pemenangnya Kakak Serafina Aureli. Buat para pemenang, aku akan komen di YouTube channel kalian. Selamat ya sama Kakak Aiman Aira, dan juga selamat dengan Kakak Serafina. Alamat pemenang aku tunggu sampai dengan tanggal 25 Februari 2018. Bila sampai tanggal tersebut pemenang belum bisa dihubungi, aku akan undi lagi dan aku akan umumkan di Instagram aku. Oke teman-teman, video sampai sini dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe video ini. Dadah.